Tula ng mga storya, asin pangyayari, hali sa satong kapalibutan, bisyon, asin sa bilog na nasyon. Bicol Target Afternoon Edition. Diyos marhay na hapon, Martes ngunyan fetsa 15, kan bulanin Agosto 2023. An sa muya agiraray na pagrespetar sa lambang miyembro ka na familia asin kan sosyudad na nagdiretso po magdangog na digdi sa programang Bicol Target. Kasabay dyan sa mong paglaom na yaong kita gabos giraray sa ligtas asin marhay na sitwasyon sa tahaw ka na pinagharampang tang manlain-lain na problema kagabatan peligro. Padagos kitang manarig asin mga sa amal na Diyos. Good afternoon and nag-imbitar ang Bicol Target mag-iriba-iba kita sundo alas 5 nin hapon. Aber daw social experiment giraray sisay daw dyan ang gwapaning radyo nagdadangog sa AM band, yung debateriyang radyo. Igwa na lang kita nin poko mas menos 2 oras bago magbuelta daan supply nin kuryente hale po sa Aleco na hale man po sa NGCP. Nakausa po kang brownout, igwa po nin gigibong paghihirahay ang National Grid Corporation of the Philippines. Iyan sulinya na pinag-agihan kan kuryente hali po sa suppliers kan mga manlaylay na kooperatibas nin kuryente pasiring sa indang substations asin pasiring sa tuyang mga harong. Katuwang kumpadreng Jomar, kumpadreng Al, Chief Jeep pading Chief Reporter kumpadreng Jimmy, Ans Galero, Joshua Bino, Henry Mata sa Control Technical, si Tatabunjing Tanay, Chief Tech Ramir Tanay, sa samuya pong broadcast sa radyo region wide. Pira kita bunjing 3.5 o 4 region wide po yan. Yan po sa AM band. Siyempre sa newsroom nanginganot dyan, the ever reliable news director Mar Dela, katabang Angel Mustasa, si Jen Matthew Balyaran, and siyempre igwa kami ning social media platform, tarabang-tabang yan sa DCGB News Online, and siyempre sa samuyang news portal, ang DCGB News Online. Yan po na nagkakabarasan nindo ng mga thumbnails, nagtatarabang-tabang dyan. Tresia Marilitana, pati naman po sa IT, sa broadcast, internet broadcast niya mo, pati si Richard Astor and Jimos Barrios. Ako man po si Pio Fernandez, Diyos marahay na hapon, Bicolandia, asin kinaban hali sa Pilipinas. O yan, sige. Dahil na kita maghaloy kan sa tuyang introduksyon ta igwa po nin report tulos dyan ang mga pag-iribata sa News Team and Mega Force Patrol. Kumpareng Jomar, what's happening dyan sa first? Go ahead. Salamat Review. Good afternoon sa mga parantabay. Pito na naman ang mga negosyante digdi sa siyudad kan Tabaco ang binisita kasubago kan SSS o Social Security System
tangani na pagdirumdumon ang mga ini na matindi na ang mga violation ninda sa SSS, may kinaraman sa indang mga empleyado na ang iba dahil man ipagpamiyembro sa SSS, asin ang iba man dahil ninda na nagkakabarayadan. Ang pagbisita, parte kang programa kan SSS na RACE o Relief Afforded to Challenge Employers na digdi sa syudad kan Tabaco, ikaduwang beses ng ginibong unya na taon, ang primero kani kanakalis na Abril. Pero pali ikatulo na ini dahil kanakalis na taon 2022 nagkaigwa naman ni araw kaning operasyon sa ginibong pagbisita ka Subago, pinatanidan kan SSS sa panginginot mismo ni Madam Ilinitas Samblero, ang Vice President for Luzon Bicol Division. Ang mga may sadiri kan mga negosyo na ito na ang last warning ninda. Pagdai pa ninda na kumplihan itong mga pinagahagad kan umandato kang SSS, kaso na ang masunod sa sainda. Asunto na. Yan. Roger on that. Puwera kan na warning, pig-offeran man kan SSS, so mga may sadiri nin mga scheme para mapapasil sa sainda ang pag-kumple kan sa ina mga obligasyon. So, bako baga bararasuan pa din. Brasuong ko ang una, pero ang estalo may mga ano ngayon kita, pagi o dahil mo kayang araw kaning sistema kang pagbabayad, o di naman niya kita, kung saan mas magian sa indo, pero araw kayang pa din. Ang style, tawan ito ni Samblero na ang sa indang mga operasyon, bako na supugon ang mga negosyante na dahil nag-comply sa mga patakaran ng SSS, kundi tabangan ang mga ini na magpakabayad, para dahil man maagrabyado sa indang mga empleyado. Ang mga binisita ka Subago, preveno, di naman mi sarong beauty parlor, ikaduwa sarong internet cafe, dangan ikatulo restaurant, ikapat restaurant pa, sarong hospital, Dakula. Oho. Tapos sarong hardware pa din sa kasarong nagluluto nagtitinda baga kiluto ng mga manok. Na dakol na branches. Iyan ang mga binisita ka Subago. Tigtawan doon ni Samblero kung maririparo nga yaning duman sa kabus na binisita mga negosyo, nagkapira duman ang Dracula, kundi kadaklan susara dito noon man sana gusto dang sabihin na dahil pigpipili ang SSS, dahil pigpipili itong sa Dracula, dahil pigpipili sa mga sarit, kundi ramas para to sa tratamiento ninda sa kabos, maging sa Dracula ang negosyante itong sa pinakapod nindang micro-entrepreneur. Unambitan niya pa na imo-monitor ninda itong mga dinuman ninda kung mag-comply ka ng mga pinag-officer ninda na mga scheme o dahil sinda magkukulang sa pag-follow up. Ang magayong kayo pa din, pagbaralik mi sa opisina kang SSS, susaro sa mga negosyante na nabisita na siyempre dahil mabaga nagkakarabutan ng mga manager dyan, karakalan mga tawan man sana, nagsunod tulos duman, asin nagpuo na tulos pagproseso kan sa iyang mga dapat na kumplihan. Magayon dahil itong indikasyon na ang mga may sadiri, dahil man talaga sarado sinda sa pagkumplikan mga obligasyon, kundi kayo po saan ang pagtaga-pagkarumdumon. Yan. Yan pa din. So, actually, gwa kitang mga datos na kansugabos na mga accomplishment ninda, mga figures, kundi kay pong ko pang i-comply ito, puro recorded, dahil ko pa nasurat. Sa mga masunod niya itong pag-report, kukumpletohon niya ito nagabos na mga datos kang SSS may connection sa indang programang RACE o Relief Afforded to Challenge Employers. Yan pa rin, Bareta, Jomar Bien, DCGV. Salamat, kumpadreng Jomar, sa pagsubaybay kan istoryang iyan hali sa Premier Distrito kan Albay, itong programa kan SSS. Pasalamat nga ni ang nagkakapirang employers da itulos bagami na resort
although available yan sa gobyerno, pwede na sindang saangatan ni nagkakanigong asunto, basado po sa SSS law, itong so dahil nagkuruntribo, dahil pinagpaparesor sa SSS ang sa indang empleados, kulang ang kontribusyon, paghulog kan mga employers, nasa opsyon niyan kan gobyerno, kundi pasalamat nga nita, kumbaga, gentle persuasion pa ang pigagamit. Kay puhan man siguro na magkooperar man kita sa gobyerno. Tapaminsan baga paano, we are asking too much from the government. But sabi na nga ni baga, we have so much little effort na makatabang man kita sa gobyerno. Yan. I-aplikar niya to itong do not always ask what the government can do for you, but also ask what you can also do for the government. Yan. Kumbaga, vice versa. Ano tabi, Profesor Santi Aranya kang DepEd Legazpi City, tagapagtaram kan DepEd City Division kan Legazpi. Profesor Santi Aranya, Diyos marhay na aldaw, and siya kaya Diyos marhay na hapon. Siyempre, sa satuyang nagadarangog man dyan sa National Grid Corporation of the Philippines, si Engineer Delphine Coral, Sir Engineer Delphine Coral, Diyos marhay na hapon tabi, kay Sir Paul Racelis, asin kay Richard Loterte. Yan, hali yan sa NGCP MTDB. Yan, Sir Engineer Delphine Coral, Paul Racelis, asin Richard Loterte. Nalingawan ko na gustong sabihon kang MTDB. Yan, haloy na kaya kitang din nakakapasyar dyan sa kuwan, sa National Grid Corporation of the Philippines sa Daraga. Kaitong mga panahon, Chief Tech Ramir, inasa Camarinesur ka pa, kada bes ka ito, bulan-bulan, taday nakakabayad so dating Aleco ka ito, the old Aleco, dahi nakakabayad din, subabayadan baga duman sa pigbabakalan ng kuryente. Ang katapusan kang bulan, madaralagan na kami dyan sa NGCP, mamantuman mi na so maputol kan supply nin kuryente. Nag-countdown kami ka ito. Pag alas 12 nin odto ngaya, puputulan na, uyan na kami sa NGCP. Ano tabi, mga amigo dyan sa NGCP, haloy na kung di nakakapasir dyan, ha? Sige, marhay na hapon sa Indo. Mabuhay ka mo dyan. Ano nang development, NGC palan tabi, mga listener ta dyan sa NGCP, sirs? Ano nang development? Magkakakuryente alas 6, ano? Daiba ni extension. Although, bako man yan tabi sa rabay-sabay, pagpalaog baga tabi Chief Tech Ramir, ano ning kuryente? Kano yan? Parang face by face yan. Dai man yan bibigla tulos ano. Paminsan baga, pagbibigla mo tabi Chief Tech Ramir, dai lugod nangyayari. Ani style yan, huron-huron sa nangon. Arog man sa pagpalaog kan supply nin kuryente, di yan binibigla pagkatapos kan kumbaga mahiwasan na pagputol ning supply ning kuryente. Ano ba? Lado-lado yan, sabi kumbaga. Ands, okay man itong luway-luway sana, Ands. Mas maray pag luway-luway sana. Hira talaga. Nata pag medyo agresibo, habo mo? Habo ko? Habo mo kan similupig. Dapat sana slowly but surely. Langya ka. Good afternoon, Ans. Sige, go ahead. Anyway, good afternoon Sir Pio. Good afternoon sa mga parantabay. Sa mga nagdagman niya tong pareta, duwang Legazpi yung atleta ang makakaresibin ni pagbitbiid gikan sa gobyerno lokal kan Legazpi matapos na ipasarngo niya na pagkahapon ni Konsehal Joseph Philip Lee ang sarong an na duwa na magkasiblag na resolusyon na minataon nin pagbitbiid sa mga atleta o duwang atleta na saliman o nagsabay sa padarong pambansa 2023. Oo. Sigun sa duwang resolusyon ini, enot ang nakawanan ng pagmidbid iyo si John Benedict Aguilar
na nakakuha ni na bronze medal sa lawn tennis singles sa ginibong palarong pambansa 2023 kan nakalihis na Hulyo 31 sa Agosto 5. Asin na siya sarong estudyante ka na St. Agnes Academy kan Ciudad. Ani kaduwang resolusyon iyuman an mataon ni pagbibid kay John Mark Serrano na nakakuaman ni na silver medal sa kawat na wushu sa nasambitan ng palaro. Asin ini, residente man kan Barangay 28 Victory Village na nag-eskwela sa Orosite High School. Di ini pala na taga Orosite nakakuanin plata. Yan. Yes. So saro naman nakakuaning mata. Yan. Medalyang mata. Tayo bagaan oro, plata, mata. So taga Orosite nakakuaning plata. So saro nakakuanin mata. Tatawaning rekonosimiento kan city government. Roger, inagi ko na sa primero resolusyon dangan na so formal na pagtao kay ni Yan. sa mga maabot na daw. And sigun kay inapot naman si Konsehali kung na matauman ang lokal na gobyerno ni na cash incentive sa mga ini. Sabi niya, makikipag-coordinate siya sa City Mayor's Office manungo dyan para at least bako sa na-rekonosimientan maitao sa mga estudyante ini, kundi may pakonsuelo lamang na maitao. Pakonsuelo de bobo lamang, kumbaga. Ano? Yes. So aki igwaman lamang nin ipambakal nin gamit ngunya na ralaogan kan klase. Ano? Ayun bagata, sabi nga ni Councilor JP, bako man karaw-karaw na makasabay ka dyan sa palarong pambansa. Ano daw kung makaisip sinda dyan o sa mga konsehales niya to na ining nakakataonin ondra sa Legazpi na atleta tawanin na insentibo man halimbawa sa pag-eskwela, ano? Roger, iya ko ta. Halimbawa baga ngaya nakakuha kaning bulawan na medalya, yung oro or plata or mata, igwa kanin na scholarship na marireceive depende sa nakuha mong medalya. Tibaad lamang, ano? Sige. So yan tabi si Pio na saro sa mga natukan mo niya na pagkahapon susong regular ka na sumpulian bantong sod. Sige. Ans Galero, Salamat, Ans. Ale dyan sa Sanggunian Panglunsod. Thank you very much. Duman sa duwang atletas kan City DepEd na nagtauning ondra sa siyudad ni Legazpi sa katatapos pa sana na palarong pambansa na ginibuduman sa Marikina. Sarong report bago kita mag-time check as in station break. Chief Jim, marhay na hapon, please go ahead. Salamat tabi pade po kumasumeno sarong simana sanaan edinurar sa pagiging Chief of Police digdi sa OWAS ni Police Major Efren Palwoyo kon sa nini an nagsalida kay dating Chief of Police Carlo D na ipinag-transfer kan halangkaw na komandansya diyan sa Bakakay PNP. Pakalis nin po kumasumeno sarong simana basado digdi sa uwas sa PNP, may order na nag-abot kaso hapon na si Paloyo, pipabalyo na da sa an assignment sa Albay PPO. Duman na sa halangkaw na kumandansya. Mantangan masalida an a certain Police Major Ervin Bilyen. Si Chief Bilyen. Ano? Sige. Siya ngunyan pigahalat na sanan pag-asumer kaini na bagong Chief of Police, dahil maintindihan kung may traditional pang turnover of command o dahil na sa ibong kan si Paloyo ang sabi na sa Albay PPO na. Iyao na duman, nag-asumir na kang pwesto siguro. Ano? Sa ngunyan, dahil maintindihan na sin pa ako dun sa mga membros kanawas PNP kun nata ang raso natata halipoton sa nasuto termino ni na pag Chief of Police digdi sa OWAS ni Baloyo. Ni Paloyo. Ni Paloyo ba? Paano? Paloyo. Paloyo, masalida is Bilyen. Umpig hanap kong apelyido na magsalida dyan sa maski sa ligaw, Balya. So sa imong... Amo man ako. Ini si Diyos Rabino kaya. Sige. Yan, tabi pa din mga dagdag na informasyon, Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you so much, kumpadreng Jimmy, Chief Jim. Yan, Chains of Command. Sabi ka na nagkakapalit Chains of Command. Diyan po sa UWAS, ano?
Oras Pilipinas, sakto po yan, 4:30. An oras hatod sa Indokang. TGP, ang iyong kaibigan sa kalusugan. GSM Blue. Choose GSM Blue Mojito. Now in cool litro. Para sa liver lovers. Liver Aid Mangiraray. Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid sabayan ki proper diet as in exercise oral daw. Liver Aid Silimarine Capsule. Maging liver lover, Liver Aid na. Ulcer, rayuma at migraine na solusyonan dahil sa paggamit ng activated charcoal capsule ng Doc Alternatibo. Para sa akin, itong activated charcoal capsule ang naitulong niya sa akin. Number 1, gumaling ang aking ulcer, gumaling ang aking rayuma, at ang pananakit ng aking ulo, migraine, nawala po siya. Kaya araw-araw po ako gumagamit dito. At isa pa, ito ang aking energy capsules araw-araw kong mga trabaho sa bahay at sa mga lakad ko. At nagbibigay ng lakas talaga sa akin to. Kaya halos araw-araw nandito ako para kumuha ng charcoal capsule na ito. Andrea Shero, nakatira pa ako sa San Isidro, 52 years old. Pruweba sa kaepektibo ng activated charcoal capsule ng Doc Alternatibo. Mabibili sa Doc Alternatibo branches nationwide. Sa Legazpi City Branch, matatagpuan sa door number 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon Orocrete of Councilor Joseph Lee near Palawan Express in front of Sterling Insurance Company. Para sa door-to-door delivery order, mag-message lang sa 0946-967-3211. Sa anuman na okasyon, masira man karaon pag may lechon na manamit asin maragsip. Yes, totoo yan. Kaya ang kaipuhan para sa salo-salo na daing malilingawan, yang matlechon ang partner dyan. Sinda pwedeng bisitahon sa Sentro Kan Ginubatan o sa saindang branch sa Benny Imperial Street, harani sa UST Hospital. Pwede apudan sa cellphone number 0977-169-8084 or 0935-076-7472. Pag lechon na masiram, yang matyan. This is ang Surf Bar New Look na! Bula, puti, ha! Power bula, surf yan, power puti. Surf yan, ang power ng Surf Bars, ang galing-galing. Power bula, surf yan, power puti. Baret ang gustong-gusto mo, may power galing. Surf Bar New Look na, may active clean pa. Presyong wais pa rin. Surf yan! Para sa liver lovers, Liveraid Mangiraray, Liveraid Silimarine Capsule, Liveraid sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liveraid Silimarine Capsule, maging liver lover, Liveraid na. Mahalagang paalala, ang Liveraid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liveraid Mangiraray, Liveraid Silimarine Capsule, Liveraid sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liveraid Silimarine Capsule, maging liver lover, Liveraid na. Mahalagang paalala, ang Liveraid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Ago Medical and Educational Center, Bicol Christian College of Medicine, AMEC BCCM, announces that enrollment of the school year 2023 to 2024 is still going on, with the following courses being offered: Master of Science in Public Health, MSPH, Medicine, Dentistry, Medical Technology, Radiologic Technology, Midwifery, Biology, Psychology. Technical courses TESDA offered: Trainers Mythology Level 1, Food and Beverages Service NC2, Events Management NC2. AMEC BCCM also provides
provides entrance scholarship program for senior high school honor graduates. Enroll now at AMEC BCCM. For more details, come and visit our Dean's office from 8 a.m. to 5 p.m. Monday to Friday. You may contact us at 0906-566-7032 or email at officeofthedeans2021@gmail.com. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Wooly & Sons, home for trusted energy-efficient home appliances such as smart or Android LED TV, washing machine, air conditioning units, and IT products in your business. Choose on a wide variety of selections on trusted brands, specially chests and upright freezers, display chillers, cooking range or oven product. Avail through cash, credit card, institutional sales, or enjoy our easy in-house or flexi payment installment plan from 3, 6, 9, and up to 12 months installment plan, and grab your exclusive promotions, cash discounts. Message us for more information and great offers at our official Facebook page, Wooly & Sons Corporation. Basta Appliances, Woolies. Brought to you by Hire. Love your eyes, look out at the world in the best way possible. Executive Optical. Love your eyes, look out at the world. EO Executive Optical. EO Executive Optical. Love your eyes, look out at the world in the best way possible. Executive Optical. Love your eyes, look out at the world. EO Executive Optical. EO Executive Optical. Bisitahon ang EO Executive Optical sa SM City Legazpi, Ayala Malls Legazpi, Pacific Mall Legazpi, Centro Mall Pulangi, as in SM Sorsogon. Abagan man ang samuyang amazing back-to-school treats as in special discounts sa mga selected exclusive brands. EO, love your eye. Mga besh, marami ka na bang ginagamit na sabon o di ka makapili dahil sa dami ng mga sabon na pampakinis o pampaputi para lang gumanda ang kutis mo? Pakinggan natin ang mga nakasubok na sa Akoto Kojic Acid Soap with Collagen. Ako po si Rochelle Robles, taga Concepcion Grande, Naga City. Dati po iba yung ginagamit ko. Ngayon gumamit ako na Akoto Acid Soap, Collagen. Mas gumanda yung yung skin ko. Dati medyo brown, ngayon medyo nag-light na. Within 1 week, mas may nag-improve na sa skin ko. Kaya mga besh, subukan nyo! Within 7 days, mapapansin mo na ang epekto ng Akoto Kojic Acid Soap with Collagen. Mabibili na sa mga groceries at supermarket sa inyong lugar. Also available sa Shopee and Lazada. Inihahandog ng San Miguel Pale Pilsen. Hinahanap niyo raw ako. Coco Martin bilang Batang San Miguel. Coco! Ikasan nyo na! Yan! Sa pool! San Miguel Pale Pilsen! Ganito tayo mga batang San Miguel. Pag nagkita-kita, may San Miguel Pale Pilsen. Coco, may nakalimutan ka yata. Pambukas ng bote. Sarap po kasama! San Miguel Pale Pilsen, sarap laging kasama. Drink responsibly. Magkaalaman na kung sino ang batang San Miguel. Bili na ng San Miguel Pale Pilsen sa suking tindahan. Drink responsibly. Ang Juvenile Justice System and Welfare Act sarong lakdang para mailigtas ang mga aki sa paggibunin krimen asin matawanin justisya ang biktima siring man maging ligtas ang satuyang komunidad. Sakop kay ni ang mga aki na hababa ni edad sa 18 anyos na pigaapod na child at risk. Ini ang mga aki na vulnerable asin nasa peligro nin pagkomiter nin kasalan dahil sa personal o pangpamilyang rason
sitwasyon o dahil sa social circumstances tinda. Mga nagsuway sa lokal na ordinansa asin nakagibunin mga saradit sa ng pagkakasala o misdemeanors kung sain ang lay naglatag na ning proseso para sa saindang intervention. Sakop man kan lay na ini ang children in conflict with the law o mga aki na piga-akusaran, naakusaran o napatunayan na nagkasala sa lay kan Pilipinas. Sa linog kan Juvenile Justice System and Welfare Act, ang mga 15 anyos asin mga aki na sobra 15 anyos pero hababa sa 18 anyos na daing discernment exempted sa criminal liability. Ang mga aki na exempted sa criminal liability dai pwedeng i-prosecute asin ikunkun sa karsel pero dai man tulos sinda bubuhian o pipabayaan. Ipapairaro man giraray sinda sa child sensitive process para madeterminaran kung paano sinda magiging responsable o maging responsable kan sa indang ginibo. Inipigigibo sa paagi kan manlain-lain na aktibidad asin metodo na angay sa indang edad asin sirkumstansya kay bahanan assistance asin rehabilitation programs para sa mga aki asin sa indang pamilya. Maski sinda ligtas sa criminal liability, alagad bako man sinda libredo sa civil liability. Protehiran ta ang sa tuyang mga aki, iligtas sinda sa peligro na makakomiter nin krimen. Aramunan mga paagi asin metodo kan Juvenile Justice System and Welfare Act sa pinakaharaning opisina kan Regional Juvenile Justice and Welfare Committee Secretariat, 3rd floor, Pag-ibig Fund Building, Legazpi City. Magapod o mag-text sa 0950-061-8901. Bicol Target Pio Fernandez. Unbelievable. Thank you so much Chief Tech Ramir. Etong IT, tabi Chief Tech, basahon ko sa inso announcement kaning IT niya to mamaya. Sige. Si Pading Al, Pading Al, thanks for waiting. Go ahead, Tabi. Good afternoon. Thank you so much, Pading. Good afternoon. Pinara ni Board Member Dante Arandia ang resolusyon ni Board Member Eva Josephine Ribaya na mataonin komendasyon ko na sa nagkamperang mga UP students na albayana na naging summa cum laude asin cum laude duman sa University of the Philippines sa Diliman. Sa naging reaksyon ni Board Member Arandia, dapat daw na maging maingat ang sanggunian panlalawigan sa pagtawnin rekomendasyon as I say, digdi sa mga estudyanteng may siring na onra dahil anta bako sana UP ang igwang mga albayanang estudyante na naging cum laude o summa cum laude. Yan. Sabi nga ni kaniba, sana all. Sana all. Tibad mag sana all mananggad. No? Paano man sa iba? Iyo. Sarong bagay na nagbukas sa kaisipan kan sanggunian pananawigan ang reaksyon na ni Board Member Arandia dahil nagbuto na sa discussion na daiman palan ki guidelines, kumbaga dahil criteria na pigbabasaran ang sangguniang panlawigan sa pagtawnin komendasyon kan mga siring kani pakusana sa lado kan edukasyon kundi may mga pigatarawan bagang awards sa sports sa beauty contest asin iba pa takumbaga bako itong basta na maisipan ta meron naka-arog kayo nag-graduate arog kayo uy taon-tang award bako dapat may in system kumaga na sa institutionalized ng sistema may criteria may rules and guidelines na bigapod kaya nagbukas lugod din sa kaisipan kasagun ang panlawigan tayo mananggad kan mga inot dakol sa mga nagkatarawan ki mga award yan na kumbaga basta sana na naaraman na may onrang itinao para sa albay tawan ki award kaya lugod mo dyan nabilog ang ideya kan sagun ang panlawigan dahil sa komentong ito ni Board Member Dante Arandia na bumilog-lugod ni sarong committee na iyon mag-aadal mo na bago isalang sa sangguniang panlalawigan adalan mo ng maray yun sabi man nga ni Board Member Attorney Melissa Badesar Medilla at the same time siya ang chairman kan Committee on
ethics na dapat adalan talaga ini ang sangguniang palalawigan ini ang highest body digdi sa Albay na magkataonin onra sa mga kababayan tang Albayano. Kaya bako ini basta-basta sana lugod mo niyan nabilog ang ideya na adalan ning maray kaya paramihan traffic refer din sa Committee on Rules and Ethics sa pamayo ni board member Attorney Emily Sabado sa Manginaray na siya magiging chairman sa pag-aadal kani para makabilog sindanin sarong ayan rekomendasyon kaya mabilog ni sarong komitiba na mag-aadal kayan tabako basta-basta sana naisipan na gibuang resolution pwede na dapat mag-aagi yan sa masit sindanin rules and guidelines criteria para dahil na maotro ang siring na mga kaisipan kan sistema na board member na basta-basta sa tawan kay award ay dapat adalan talagang maray kan sanggunian panlalawigan. Kumbaga, thanks and no thanks muna. Yan. Thanks ki board member Eva Ribayat kundi siya ka ito balo. Dahil ma-react si kinatawan Dante. Kaya pero no thanks muna. Taday tangunayin ito ang award na yan, rekonosimiento. Pero maman kan na papagiriba si board member Ribayat marayon man sa iyang intensyon. Kundi talagang ini talaga si board member Dante Arandia maski high pitch siya kung minareact may laman. Alam mo naman si kinatawan Dante, sinasabi ko sa iyo. May laman sa iyang reaksyon. Kaya sabi nga ni kaniba, may point siya. May point siya. Kaya napalawig lugod sa Ororon. Batang Ororon, ginibod naman sa Casa Lorenzo. Ba't ganyan? May session hall baga? Kasi may initon man. Grabe man talagang init. Garo duman na sa oven. Brown out baga? Brown out, Kaya duman mo naginibo para mentras. Duman sa Casa Lorenzo. Di may babayadan duman sa Kapitolyo Provincial. Siguro. Natural. Siguro. Mga pagkaon ko naman. Pero anyway, yung tabi ba at sa Rosa naging highlights. Mayan hapon sa ginibong regular na sesyon kanhunta provincial. Pero sa totoo ba ini talaga duman sa sangguniang palalawig? Dahil dyan nakulaon na bintana baga because it's designed para sa enclosed na door na aircon na talagang matindi. Dahil kaya talaga. Naglawag ako talagang marosaos. Very inhumane ang condition. Very inhumane. Not conducive for deliberations talaga. Totoo yan. Sige. Sige pa din ang informasyon. Alaw Mario. Thank you. Thank you so much, kumpadring Al. Halit dyan sa sanggunian panlunsod. Tama po yan, mag-set lugod nin criterion, kumbaga, or criteria para sa mga pag-recognizir na pagtaon nin mga award na yung tabi, ha? Okay. Sige. Pag-isipan, i-institutionalize. Ano po? May report pa si Joshua Bino. Joshua, maray na hapon. Yes, maray na hapon. Serpio, maray na hapon sa mga paraan tabay. Sa dagdag na Navarreta, puspusa na ang pinagigibong preparasyon kan Comelec Digdiman sa Daraga Albay. Sa panginot ni Election Officer Sir Andy Toledo, may kinaaraman ini sa padangadangdang barangay and SK elections, lalong-lalo na partikular ang filing of candidacy na mapoon Agosto 28, sundo Setyembre 2, 2023. Ngunya na hapon, Sir Pio, binisita ni Toledo ang sangguniang bayan, tanganin ng iparumdom ang mga guidelines kan eleksyon. Siring na ang nagkaperang adjustments sa Daraga Albay. Hinagad ni Toledo ang suporta kan sanggunian sa gabos ng mga aktibidad kan Comelec Daraga may kinaraman sa maabot ngani ng eleksyon. Sigun ki Toledo, dahilan sa sadit ang opisina kan Comelec Daraga, gigibuhon ninda ang pag-akseptar kan mga COC dyan sa Daraga Covered Court. Aprobado naman yung Serpio kan sa indang sentral na opisina. Pagirumdum ni Toledo, may posibilidad na dainin da resibiyon ang COC. Kung halimbawa, day makalaog sa mga basic requirements, ini halimbawa kung ang madalagan sa barangay, bako man restadong botante sa barangay kung saan siya madalagan bilang kandidato. Ikaduwa, kung halimbawa, day laog sa age requirement, 18 years old above, kung madalagan sa barangay, mantang sa SK, 18 years old, as in day malampas 24 years old sa aldaw kan eleksyon.
Ngunyan, sigun ki Toledo, preparado na ang sa ilang opisina para sa maabot na eleksyon. Agad sa naman kayo sa mga makandidato sa barangay, magsunod sa mga itiglalatag na regulasyones, tangani day man magkaigwapa, din anuman na problema pag-abot kan aldaw. Gustong sabihon, outright pwede nang mag-reject yung COMELEC daraga kan mga sertifiko di kandidaturan. Talagang very brazen man and patent ang talagang ka man pwede magkandidato. Correct. Kung ano sinakalatag sigun ki Sir Toledo sa regulasyon ng COMELEC, yung ipapotog ninda mahigop talaga, Sir Kuya. And this is the very first time na makaka-experience kita na ang pag-akseptar kang COCs sa luwas kan opisina. Roger to that. Aprobado yan kan COMELEC Central. Roger. Diyan sa covered court. Mas magayon, very transparent diyan, mahiling kan bilog na kinaban. Ano? Sige. Mas mahiwas-hiwas. Mahiwas-hiwas mananggad. Ano? Dakul-dakul man iyan na barangay baga dyan sa sa Daraga. You can just imagine. Pero ang barangay nga na dyan sa Daraga, 54. Magtigriliman na sa nabagang makandidatong kapitan. Madarag sa tapos tig 10 pagkakada kagawad. Kada sarong kagawad 10 na kandidato sa kada it's horrible. It's horrible man madara pa kasusama sa indang mga banda. So escape pa, dagdag pa sa escape. So escape pa, Mario Joseph naman talagang ano yan pag-file kan COC sarong aldaw sana? From August 28 to September 2. Good. Yan. Sarong semana more or less sa indang pag-file kan COCs. Sige. 5 aldaw kundi ako nasa sala, Sir Pia. Alright, mga dagdag Ay, Joshua, igwa ng resulta sa tuyang pag-connectar sa DepEd itong K-12 na K-10 na sa nangunyan? Waiting kita, Sir Pia, sabi sa response ni Madam Omani. Very good. Tama, ipasabot anong mangyari? What's happen? What will happen? Igwa pa ning grade 12 o dain na? Kung talaga. Tayo bagang ngunyanin mga naka-enroll lang ani na grade 12 siguro, Igwa pa? Igwa, Sir Pia. Kung paano ba yan? Sige. Okay, sige. Alright. Yan ang naging laman naman na regular session ngayon na hapon sa Daraga Albay. Joshua Bino, DCGB. Salamat, Joshua. Sa istorya halid dyan sa luwas. Igwa kita nin tema na didiskuteron pa kunta na continuing ini na pagsubaybay niya to kan nagkakaperang istorya national kundi medyo bitin-bitin na kita sa aga na sana siguro duman sa tingog kan banwaan yan and iba pang mga istorya man sa lado lokal digdi sa segundo distrito magdarangog ang kita kaayan sa aga brown out bagangon yan patiman yan okay good afternoon dyan palang tabi sa mga barkada niya to sa National Grid Corporation of the Philippines sa tuyang mga suki man dyan na paraan tabay. Naka 97% na kita sa charge sa cellphone. Igwa pa kasuna sa tasang sadit na mahamis-hamis. Igwa pa. Igwa pa naman sa baba. So sira na, pertiyon sira. Sabi ko, mauubos talaga ito. Sira mo ito. Birthday kaya ni Ate Sean na Binaukas. Yan sa samuyang admin sa traffic. Happy birthday tabi Ate Shioni. Yan, salamat sa fuerte na paghuruharampangan man dyan sa baba tabi. Yan. Ate Shioni, nagbe-birthday ngunyan. Siya na inkargado kan sa muyang traffic division. Digdi sa DCGB. Commercial sa nagkakadarangog din do. Pading na hapit na duman sa baba nguna yun na rimatin na yun sinasabi ko sa iyo dapat ma-duty kargado nahiling mo na kapi ni Director Edwin igwa na baga may pinadrasa ko si Manuel Natutanyes daog ka talaga sa diskarte ni News Director Emeritus gun mo igwa ng pangkampanya sa barangay gun moan kape. Paano na ito nakuha ni Manuel Natutanyes ni Technician Emeritus yan di tanganing makuhan kita oy Chief Tech Ramir pwede na kuha na kita pwede na okay sige ta mabareta baga kita tabi alas 5 o di pa lamang
Sa agan na sana. So sa tuyang tema na pag-uristoryahan pa, magdangog ka mo, pinagsusubaybayan ta, itong supambabadil gadan, mistaken identity sa sarong daing kalaban-laban na 17 anyos na na lalaki. So saro duman tabi pala na nakabadil, igwa ng dating kaso kan mga nakaliis pa, talagang, ewan ka, dapat siguro na seryosoho na kan Kampo Krame ang pagdeterminar kang frame of mind kan mga naglalaog sa pulis and magkaigwaning quarterly na tama ito so suwestyon yung tagapagtaram kang PNP sa Pilipinas na quarterly magkaigwanin psychological examination mga pulis. Tabi, salamat kan sa idong paghinanyog, mahal na Dios ang magbantay. Nadagog nindo ang mas pinagayon na programang Bicol Target Afternoon Edition.